Polan. Kamu mau makan? Iya. Kamu mau makan? Minggir, tak buka pintu nih. Kamu minggir. Pintunya tak buka Elan. Ayo wes keluar he. Keluar tak buka lo pintunya. Wes keluar. Sini. Ayo makan Lan. Ayo makan. Ayo makan. Ayo duduk Lan, duduk. Duduk. Tuh. Kalau lihat anak kecil maunya. Ayo. Kalau lihat anak kecil maunya. Ayo. Kamu lihat apa Lan? Tuh kalau ngelihat anak-anak kecil itu. Simulanya kalau ngelihat anak-anak kecil jadinya mondar-mandir. Karena bawaannya dia kalau ngelihat anak kecil itu, ayo makan dulu, ayo mau kemana kamu Lan? Ini loh. Ayo sini. Lan. Ayo makan dulu. Tuh kalau ngelihat orang. Kalau ngelihat orang. Wes habis. Kamu ngapain lari Lan? Ngapain lari? Tuh ngelihat anak-anak kecil itu. Ngelihat anak-anak kecil jadinya dia kalang kabut gak karu-karuan. Kalau dia ngelihat anak kecil dia pengennya ngegigit sama kalau ngelihat si Amir itu juga begitu. Dia maunya ngegigit kalau ngelihat Amir. Pokoknya kalau ngelihat Amir itu apa saja yang ada di pinggirnya pasti dia gigit. Ada kayu juga dia gigit kalau ada Amir. Karena maunya dia itu ngegigit sama Amir. Jadi kalau ngelihat Amir dari jauh itu wah sudah mau gigit dia. Maunya dia gigit aja sama Amir itu. Jadi kalau kelihatan ada Amir, terus di sampingnya misalnya ada saya gitu, dia juga menggigit
gigit apa yang ada di pinggirnya, termasuk saya sekalipun digigit sama dia, karena dia bawaannya pengen gigit Amir. Jadi ada kayu di pinggirnya digigit sama dia untuk pelampiasan ngegigit itu. Nah itu kalau habis makan biasanya dia tuh makan rumput itu. Habis makan dia makan rumput itu biasanya seperti itu. Iya Lan, kamu makan rumput Lan. Lihatin anak-anak kecil, lihatin anak-anak kecil dia. Wes masuk Lan, wes masuk, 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 masuk. Tuh dianya sudah masuk, dia sudah naik ke sana, dia sudah masuk ke sana, pergi. Ini kayu-kayu ini bekasnya dicakar-cakar sama dia untuk mengasah kukunya. Itu seperti itu. Tuh dicakar-cakar sampai atas sana, sampai bawah untuk mengasah kuku. Dia ini sudah menghilang, nggak tahu kemana, menghilang di balik semak-semak. Oh itu dia muncul. Nggak kelihatan sama sekali kemana dia. Menghilang rupanya. Sudah menghilang di balik semak-semak belukar. Sekarang sudah dulu. Ini tadi nggak kelihatan sama Amir sama sekali, enggak. Biasanya dia lewat, tapi ini nggak kelihatan sama sekali. Nggak tahu kemana si Amirnya. Tuh dia nongol lagi tuh. Tuh dia nongol itu. Kamu ditinggal malah nongolan. Kamu ditungguin malah nggak nongol. Kamu malah nongol lagi. Loh ngapain malah sembunyi lagi? Kamu ngapain sembunyi lagi? Wah, dia nongol. Saya masuk malah dia kabur lagi. Tuh nongol lagi dikit itu di sana. Tuh dianya nongol di sana jauh sana itu. Mana dia? Oh itu. Nongol di situ. Ngapain dia? Oh kencing dia. Loh. Wah. Kamu itu harimau apaan itu Lan? Tuh dianya jauh di sana itu. Dianya jauh di sana. Oh nggak kelihatan. Lagi kencing dia di situ tadi. Kencing. Jatuh. Dia kencingnya bodoh itu. Kencingnya itu naik di bekas pohon tumbang. Akhirnya dia terpeleset jatuh, loncat pergi jauh, nggak tahu menghilang kemana itu.
Lan kamu harimau lucu sekali kamu itu. Simulannya nggak tahu wes, hilang wes. Dah, biarkan dulu dia menghilang. Makasih. Pinter. Pinter itu. Kamu tidak boleh lihat kamera Ran. Kamu habis ditinggal, kamu gak nyari. Tadi malam kamu gak nyari Lan. Nyari enggak? Kamu ditinggal tadi malam, kamu nyari enggak? Arek pinter iki. Arek pinter tadi malam nyari enggak? Ditinggal, teriak-teriak enggak? Gila. Arek pinter. Gak boleh ngucar matir Lan, nanti banyak semutnya. Arek pinter. Pinter. Maem, ya. Nek pinter maem arek iki. Pinter maem. Nek ditinggal gak boleh teriak-teriak, gak boleh panggil-panggilan. Ya. Pinter gak boleh teriak-teriak. Nek pinter gak boleh teriak-teriak. Jatuh ambilan. Pinter. Pinter jatuh diambil. Loh, kok gak diambil? Ayo, dihabisin. Tinggal sedikit. Tinggal sedikit Lan. Ayo kecil. Ayo kecil. Ini enak ini. Pinter. Pinter arek makan habis. Habisin. Lah. Itu ambilan Lan. Iki lho. Iki lho. Iki lho. Pinter ya tidur arek iku. Nek pinter tidur. Nek tidur
kamu gak boleh mendengkur Lan kalau tidur. Kalau mendengkur kamu berisik sekali. Bismillah. Allah Akbar. Allah. Bismillah. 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 Tuh kalau tidur si Mulan seperti itu. Mulanya kalau tidur seperti itu, kadang dia juga mendengkur keras sekali, berisik. Tuh tidurnya si Mulan. Dia ngantuk itu enggak menghiraukan, tidak ada orang ngomong.